Artvin'de bulunan bu doğa harikası şelaleyi biliyor musunuz? Derin vadilerin içinden süzülen bir melodi gibi. Yüksek dağların arasında, sislerin ardında saklı bir hazine gibi. Burası Karadeniz'in kalbinde bir su düşü. Mençuna Şelalesi. Artvin'in Arhavi ilçesinde Kamilet Vadisi'nin büyülü yeşilliği içinde. Doğanın sabırla şekillendirdiği bir tablo gibi duruyor Mençuna Şelalesi. Şelale suyunun en fazla arttığı dönem ise Nisan-Mayıs aylarıdır. Mençuna adı Lazca kökenlidir. Mençu yani ortak anlamına gelen kelimeden türemiştir. Kim bilir, belki de bu güzellik hepimize ait olduğu için böyle adlandırılmıştır. Kültür Kılavuzu'nu takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.